Ndileqa kwi-service, ndileqa ixesha u-7, ndilate nge-1000 kilometers, kodwa kwii-kilometers 47. Okanye ngokwenzima kuba ndifumane lo mnyango exact lo weFord, not lo omnye umnyango ngomnye. Ndade ndawufumana ngelingeni, ndangena ke, ndayishiya imoto, ndahamba. Ngoku umbuzo olandelayo uba ndizawuthini, ndizawuhamba ngantoni, ndizawuthini? But ngethamsanqa apha kakuphele ne-10 minutes, imizuzu eyi-10 ibimininzi uba kubuzwe uba ndihlala phi, ndizayobekwa phi, mhlawumbi ndobekwa endlini. Sure, akwi-pick up ke ndizabe ndilapha 10 11. Akabi kudala yatsho i-call uba fowunini, imoto i-ready, zoyithatha. Baphinde bazondithatha endlini there, bandithatha banzima. Hi, brother, how are you? Good, and you, sir? Sinyane nje nalapho ndaphinde ndafika. Umbuzo bendinawo uba ndiyaya ejimini okanye andiyi, iinkukhu zizawuthini? So ngoku noko ke xa begqibe eli ngeli hlobo, zonke ezi zinto ndicinga uba zizawukwazi ukwenzeka. So kwangoku mandiqale ngejim, ngoba ijim yam ikufuphi, kwalapha kufuphi. Then had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my Nzima. Eyona nto inzima uthi uleqa ufika kwiservice kwa-early, kusasa kuvukwa yi-load shedding, akukwazi uhamba, sisanyophe zemoto. Inzima nje into yoba ungafika kwiservice ngemoto kwa-early, but ke ngelingeni sazama ndathi ndafika kwenzeka. So ngoku mandikhabe ndiqubulise ezi ndifuna uziqubulisa, into ezifana nejim. Then emveni kwaloo gym ndinayo into ethi ndizawuya ezinkokhwini. Tyela phantsi ukuze zichole amatye ezozisila umbona, azinamazinyo. Ndihoye iinkukhu, ndihoye nezinye izinto ezilandelayo, nezinye izinto ezilandelayo. Eyoba ke ngoku amanzi funa ndiwathini phaa, ndizayibona phaa ngeli hlobo lento yobana ngaba kaloku la madoda athathe iphampu nezaa solar panels benditshilo kwayizolo. So ndiyayamkela ke loo nto yenzekileyo. Endenze mbudane ke ngoku yoshiya isitixo, ngoba bendisandozotshwa, ndashiya isitixo emotweni, kodwa ndade ndavulelwa. Angugilifatyi. Eyi, madodana, makhe sivase amehlo kwezi moto, mfondini. Hayi, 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 inzima le nto, yi-5 litre, mfondini. So noko izinto ebendifuna uzenza namhlanje zenzekile, iinkukhu zityile, iigusha ziyifumene elusini, amanzi ke ngoku yile ntsokolo yamanzi, otherwise yonke into ebendifuna uyenza namhlanje yenzekile ngehlobo endibale ngalo. So noko ke ngoku akho nto endinokhalazela yona.